Akava i jekh baro dive so stvarno valjani amare o Roma te džanen kaj stvarno i romano prazniko, o Gjurgjevdani i Erdelezi. Znači, isi duj terminija, neko vakena Erdelezi, neko vakena Gjurgjevdani. Za razlika kotar avera, so te akava Erdelezi, Gjurgjevdani sarine kerena ki Makedonija, em gadže, em čhibane, em khoraja, a najviše ko Roma, ko Roma panda talo, panda egzistirini isto. Samo eke ko posledno vreme hari isi jekh uticaj kotar i religija i muslimansko, pa o Roma hari sar te phene, darana ili pod pritisak hari, ali me mislinava kaj o Roma palem ka irinen pes, palem ka irinen pes ko akala tradicija, sose akala tradicija amare i but važno, preku akaja tradicija amen ikera amaro identiteti. Znači, pokraj i romani čhib, i tradicija, akaja o praznikija, i nosija, odova i but baro značajno elementi baši romani nacija, baši kultura. So odnosi pe bašo Erdelezi, akava i but purano bešeskoro prazniko, i neko vakena Erdelez, neko vakena Gjurgjovdan. Znači, ili kod se Roma topanlije vakena Gjurdani. Znači, akava kerena e Roma but purane, so phenela pe e Romengere papengere, papengere papija kerena e Erdelezi, i nae lošno, ništo na falini amare Roma i dalje te keren le, te stajnen, te istražinen akava kotar avela. Inače, o korena akale praznikoske, me sar so istražinđum, akate but odamna slavina pe, a ked sijum ine ki Indija, odori dikhava isto kod kala proletno, letno dive ked avela o nilaj, so odori isto isi nilaj, dikhljum, dikhljum kaj odori da ni kerela pes ađahar, samo ko avera anava, na primer, ko mart mesec, april, kerela pe hari porano amendar, i odote isto lulina pe ine ko luljaške, kerena pe luljaške, lulina pe, isi jekh slika so anđum otare isto luljaške, em štirkija. E, akana so mangava te vakerav. Znači, akava isi le hari korena kotar Indija, ked avena o Roma kotar Indija, e ked ale akate, već upoznainđe pe so balkanski nave, so slovenski nave, Makedoncenca, Srbijancenca, i odova prazniko ko sar avela kotar Indija, akate već ulo e Romenge ki podsvest kaj but paži sar ki Indija, i kerena le, kerena le but ine. I panda kerena o Roma, ake akana da dikhava kičinena bakre, kiti džana, neko džana ine ki crkva, kitinen, molina pe odori e Devleske thaj ma molja, kedena odola topole, karvakija, kova sa. E akana, akava Gjurgjevdani sose kerela pe? O Erdelezi kerela pe, najviše so ikljova ko nilaj. Sose i frdaja akala kaputija, frdaja sa hurava ko majice, o romnja čistinena o kher, hura kinena čhavenge neve šeja, ikljovena ki koli, ko kova, kičinena bakre, hana, pijena, muzika, i ko štarto dive isto ikljovena ko poljane, ote hana, pijena, veselinena pe, ispratinena o Gjurgjevdan, i odova već i znako kaj i o nilaj. O nilaj, znači, ked avola, avola e Romenge i baro radost o Gjurgjevdani. Me akava Gjurgjevdani označinđum le, em ko ministerstvo ozakoninđum le sar potvrdimo romano prazniko. I odolese amare Roma valjani slobodno te slavinen. Na valjani nikas te šunen, te kova. Me na sijum ništo protiv i religija muslimansko, me poštinava i muslimanen, muslimansko religija. O Roma palem neka džan ko džamija, neka keren koj mangola te kerel pe odola obredija muslimansko, ali akava nae ništa vrska e Gjurgjevdanea, e Erdelezea. Znači, ako ijan tu muslimani, isi khoraja da so kerena o Gjurgjevdani, isi čhibane da Roma, znači, ali akava talo kerena le e phurengere, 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 but generacije palal, i amen, ništo na falini amen te na slavina o Gjurgjevdani. Ko 5. maj, pred 5. maj, ke pred te avol o Gjurgjevdan, tamo negde kotar o 1. maj, 2. maj, avena manuša so bikinena bakri. Bilo ki Topana, bilo ki Šutka, čhibane li gadže avena, anena bakre. Togaš o Roma džana spina pese bakri. I ote isi disave obredija e bakreja, na primer, ked čhinena e bakre, ola irinena o šero lesoro prema o kham, molinena pre Devleske, tharena momoli, i posle pre te čhinen odova na 5. ili 6. maj, neko čhinela ko 5., neko ko 6. maj. I čhinena, posle o murša bikinena ili garavena pese sar kilimi kerena kova. E akana, isto isi običaja, ko 5. maj, ked džana, vakerela pe čajrengoro dive. Džala pe ko poljane, čhinena pe čajra, lulugja, kova sa, i kerena pe sarvencija i pačarena kate sar ko dom za vesine ko filmi so isi. Vremena pe but o Roma ine slavinena, akana da slavinena, džana ine togaš o kut pralipe, gilja, bašajena gilja, hojra, herdelezeske. O Roma ine so istražinđum ko, so kerđum etnološki istraživanje ko Roma, kate ko Skopje em ko gava, me arakljum but gilja herdelezeske. O gašinea da isi gilja ola koja herdelezi avela, me kerena sijum. Isi panda disave gilja okova kotar, akaja gilje e filmoskiri, isto so okova. Isi panda jekh 20, 25 gilja so arakljum bašo herdelezi so tematika. Znači, o herdelezi i romano prazniko, i o gadže da kerena, ama najviše akana panda opstoini, i amen odolese valjani te slavine i ked ka kera dži berše, mislinava, poviše ka slavinen o Roma, poviše ka irinen peski tradicija, so isi amen but šukar tradicija, amen valjani akale tradicija te raduina amen. Na te frda odova šukaripa. Am isi amen šukar nosija, dimije, šalvajra, bijava, muzika, amen odoleja valjani te, i o gadže da mangena amen i prepoznatljivost sijam averenge prema amari kultura. Ked vakerea Gjurjo Herdelez, ola odma džanena kaj o Roma kerena odova. Ked vakerea šalvajra, čučekija, kola gilja, sa amenge odova, o Devel amende odoleja nagradinđa. Šukaripaja, kulturaja, isi amen, akana. So odnesini pe baši tradicija ko čajra. Isi čajraja amare phure so džanava, isi Madžura, Gadžikane Roma, Topanlije, Baručije, najviše zapažena akaja tradicija. O Baručije, o Topanlije, o Džambazije, o Gadžikane Roma. Najviše kerena, isi disave, čak jekh delo pobaro kotar o Kovačija da, ama, ali uglavnom sa o Roma kerena. Ko celo sveto akava prazniko herdelezi, i ki Amerika, i ki Australija, ked vakerea Gjurgjevdani sarine kerena. I arakhena o Roma, i ki Bitola, kate Prilep, kote isi bairi, kote isi poljana, odori kedena pe, hana, pijena, slavina o Gjurgjevdan. Amen da kate svako berš isi amen akava ringi špilavola Gjurgjevdanoske, ote o čhave, ked avena o Roma pe čhajencar, huravde šencar džana, ote lulinena pe, pijena, kerena. Ki ambasada amerikansko ine odote kedena pe ine o Roma, ama pošto kerđe o Amerikanci ambasada, astarđe o than e Romengoro, naj o Roma kaj te bešen. Isi panda i zgrada ote, odoja da astardi, ali najšukari amenge akate ki Šutka te slavina, kobor so šaj, te kerel pe bina, te aven razno muzike, te giljaven, te keren, sose amen sijam but prepoznatljivo. Na valjani amen amari tradicija te našava la, soske amari tali odoja, nae nikaskiri avereski. Odova normalno o gadže da o Čibane, ali amen najviše sarine da kera odova. Dele i Šutkate. Mora te vakera tuke. Džanena sa o narodo, džanena sa o manuša, jekh tano prvo, jekh o Mismeduhija. So isi vrska, ako me čhigjum bakro, vikingjum ake me manušen, irano krajo, me doktore vikingjum tari vojna bolnica, me inum o Kamberi, kerava ki vojna bolnica, sare man džanena ma, a o dujto, so isi vrska ako me čhigjum bakro. Ada, kegja mo paposkoro papo, adaja tradicija. O dujto, ačhona muslimanja. Muslimanja. A o muslimana poviše, no me ne girinava nikas. Me poštujnava sarinen, mangava sarinen, i ka mangav sarinen. Pošto na sminav te kritikinav nikas, pošto me sum manglo, kaj sarinen pomožinava, i ka pomožinav sa e narodo. Znači, Šutka de ko tri deli. Akava tradicija but šukar tane mange, sar mange, sar Kamberi, o prvo dive herdelezi, u stvari ati čhigjum o bakro. Ali tari buti taro dežurstvo, adija inum sabale, mange but milo akava dive, but mangava le, nane adava so sine po angle. Nane, pari, parica, povlečilo pe, kaj o štarto dive te ikljon. Me na lečilo mange herdelezi. Mange na. Ake muzika mukljum, kova mukljum sa.